Dia 7 di april ultimo, tabata a tuma lugar e aandeelhoudersvergadering, caminda cu nos a nombra e miembronan di Raad van Commissaris cu lo bay forma parti di Raad van Commissaris di Arubus. Aki nan nos a trece expertonan, tanto personanan cu tin conocimento riba e area financiero y alabes negociantenan cu tin interes pa mira un Arubus, un Arupark y un Arutram funciona optimalmente y brinda e servicio cu nos tur ta desea di ambos di e tres companianan aki. Arubus, manera nos tur sa, ta un compania estatal, un NV estatal, e tin su retonan y p'esey mes nos a nombra expertonan pa forma parti di e Raad van Commissaris akinan y hunto cu e voorzitter cu t'ey caba, cual ta señor Demis Ellis, y hunto cu Gregory Henry Gregory Tromp, Eric Tromp, señor Dinesh Matani y tambe señor Lingwong, nos tin un Raad van Commissaris di expertonan cu amplio conocimento di añanan di trayectoria, cu lo bay yuda nos reorganisa Arubus, structura e compania aki pa e por para riba su pia y brinda e servicio di transporte publico cu tanto personanan cu ta traha den sector hotelero of persona studiantenan cu tin cu yega scol por haya e servicio optimal. Nos sa cu ta deseo di nos comunidad pa Arubus por brinda e miho servicio posibel y mi ta kere ta cuminsa na un Raad van Commissaris cu por tuma decision y organisa e compania aki nan pa asina brinda e servicio optimal y di miho calidad pa cada un di nos ciudadanonan cu ta depende di esaki.